il furietto più tonto del mondo non fa scappare le boberette vedi che non lo becchi no? no no plai no no dove va? ancora il polcino e le baffere continuano a seguire e io seguo l'ora e tu che esistisci o plai eh? e sta un po' plai eh? no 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 no